Sisimiuni meeqqat atuarfianni atuartut angajoqqaavi naammagiliipput. Ilinniartitsisut sulinngitsuukulapput atuartuutimillu angusaat nuannaarutiginngilaat. Arlaatigut qanoq iliortoqartariaqarpoq. Aamma Aasianni ilinniarnertuunngorniarfimmi ilinniartut pitsaanerusumik inissisimanngillat. Ilinniartitsisut taarseraapput ilinniartullu naammassilersut amerlasuut sumut ingerlariaqqissallutik naluaat. Eqqortumik oqassaguma ilinniartorpassuit massakkut toqqissisimanngilavut. Qulequtarisatsinnut atatillugu ilinniartitaanermut naalakkersuisoq maani aallakaatitsinitsinni pulaartorissavarput, pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allamik aallarniuteqassaagut. Ilaqutariippassuit pisortallu inissiaataanik attartortut 400 tungaanoortut anisitaanissaat ippassaq oqaluttuararput. Anisitaassussarpassuillu pillugit oqallinnermut ineqarnermut naalakkersuisoq Knud Kristiansen akuliuppoq. Anisitaassussat qiviaraanni Kujataaniittut amerlanerpaapput, ilaatigut Narsami 89-it anisitaariaannaallutik. Anisitaassussallu pillugit kommunit suleqatigalugit aaqqiissuteqartoqarniassasoq Knud Kristiansenip oqaatigaa. Taassuma oqaatigaa kommunit ataatsimeeqatigineqarnerani apeqqut aamma taanna qaqinneqassasoq. Siunissarli ungasinnerusoq isigalugu inissiat attartortakkat akikinnerusut aaqqiissutissaasut naalakkersuisoq isumaqarpoq. Inissianik akikinnerusumik sanaartorneq taanna pilersaarutigivarput, taamaammat siunissami taanna aappaa una sammivoq. Kisianni uani pisut, ikerani pisut, kommunit peqatigalugit arlaatigut iliuuseqarfigisariaqassapput. Narsami 1500 sinnilaaginnarlugit inuttussuseqalersimasumi A/S Inissiaatileqatigiiffik inimut akiligassaqalersimallutik anisitaasussatut nalunaarsorneqarsimasut 89-iusut qinikkat Narsameersut oqaluuserisussanngorpaat. Attartornermut isumaqatigiissutit assilineri banken. Anisitaanissamimmi allagarsisimasut taamak amerlatiginerat qinikkat Narsameersut ilungersunartuusutut naliliiffigaat. Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimut ilaasortat Narsameersut kommunimi ataatsimiititalianut attuumassuteqartut ikioqqupput. Qanoq iliuuseqaqataanissamillu kaammattuuteqarput. Narsamiit kommunalbestyrelsimut ilaasortat Inatsisartunilu ilaasortat aqagu ataatsimiillutik pilersaaruteqartut kingusinnerusukkut iliuuseriniakkaminnik avammut nalunaaruteqassamaarput. Sisimiuni meeqqat atuarfiini pissutsit naammajunnaarlugit angajoqqaat naammagiliipput. Minngortuunnguup Atuarfiani ilaatigut atuartitsinerup pitsaassusaa naammaginagu piaartumik aaqqiissuteqartoqarnissaanik piumasaqarput. Angajoqqaat qatsussipput. Arlaatigut qanoq iliortoqartariaqarpoq. Tamannalu paasilluarneqarpoq. Pitsaanerusinnaavoq. Minngortuunnguup Atuarfiani atuartitaanerup pitsaassusaa angajoqqaat naammaginngilaat. Ilinniartitsisummi sulinngikulasarput, vikaarit naammaginanngitsumik ilinniartitsisarput, atuartullu suliaat angajoqqaat naammagiunnaarpaat. Ilinniartut taava allanik fagini assigiinngitsuni taakkunani ajoraluartumik amigartoorujussuarmik tunniussisarsimapput taavalu oqaloqatigisussaagaluarlugit peqataanngisaannarlutik. Ajornartorsiutillu tamakku uninngatiinnarneqarneri aamma naammagineqanngilaq. Pitsanngorsaatissanik ila annerusumik ilinniartigut tungaanninngaanniit, kommunalbestyrelsip tungaanninngaanniit qanoq iliortoqartanngimmat uagut taamaattoqarnera isiginngitsuusarsinnaannginnatsigu angajoqqaavisugut taamaattumik qisuariaateqarsimavagut. Ilinniartitsisut oqartussallu allat peqatigalugit angajoqqaat ippassaq ataatsimiisitsipput, ajornartorsiortoqarneralu aamma nassuerutigineqarpoq. Pissutsit soorunami erloqinartorujussuusinnaapput. Taamaattumillu atuarfiup pisortaata angajoqqaat qisuariarnerat qujaruppaa. Anguniagassat, anguniakkallu aamma taakku innuttaasunut qanoq siammartitsissavagut, sunaana atuarfiup pisariaqartikkaa, suunuku angajoqqaat, tassami atuartuuteqassaguni suut pisinnaassavaat ilaa. Atuarfiillu ingerlanerlunnerat qangali ilisimaneqarpoq, ilorraallu tungaanut ingerlasoqaraluarpoq. 2010-mi atuarfitta ingerlalluannginnerat paasigatsigu iliuutsit assigiinngitsut ingerlannikuuagut Qeqqata Kommuniani. Taakkualu iliuutsit kinguneqarput angusat pitsanngoriartornerani, soorunami suli pitsanngorsaajuaannartassaagut aamma angusat suli pitsaanerusinnaammata. Pitsanngorsaaniartoqarneralu angajoqqaaniit nuannaarutigineqarpoq, ataatsimiinnermilu apuukkusutat aamma apuunneqarput. Pitsaasussat meeqqatsinnut ujartorusupparput, pitsaasumik atuartinneqarnissaat angorusoqarput. Aamma ilinniartitsisuni pikkorissunik aalajaatsunik tunniusimasunik suliffimminnut tamakku assorujussuaq ippassaq oqallinnitsinni eqqartorpagut. Ilinniartitsisulli kisimik pisuutinneqarsinnaanngillat, angajoqqaammi aamma akisussaaffeqarmata. Kinguneqartitsisarneq annikippallaarsorivara. Meeqqat qanorluunniit ilaanni atuarfimmi pissusilersorsinnaasartut takusarpagut. Taannalu ilinniartitsisut aamma soorunami peqanngikkuleneranut aamma pissutaasinnaasarpoq. 81. Taamaammallu angajoqqaat suleqataassuseqarusuttut iluarisimaarneqarput. Ukua angajoqqaat eqeersimaartut periusaat qanortoq aamma siammarterli angusassat pitsaanerpaat tamatsinniinniassammat. Tamannalu meeqqat eqqarsaatigalugit isumaqatigilluarneqarpoq. Meeqqatta siunissaat ila pitsaasuussappat qanoq iliunngikkutta aamma allatulli atuarsinnaanngitsutut ukiut immaqa atuarfiusoq naassammassuk. Ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Nivi Olsen tamassa. Qujan. Sisimiuni angajoqqaat qatsussilluinnarput. Qanoq tassunga qisuariaatissaqarpit? Siullermik assorujussuaq qujamasuppunga angajoqqaat taamannak qisuariarnerannut. Takutiinnarpaa eqeersimaassuseq angajoqqaat akornanni aamma piusoq. Suleriarnissaq tullinnguuppoq, una oqaatigisariaqarpara meeqqat atuarfiat inuiaqatigiinnut siumut aallariarnissamut aqqutissaalluarmat. Tassa uani naammaginartumik atuartinneqartannginnera ilaatigut isornartorsiorpaat. Ilissi arlaatigut taanna pillugu qanoq iliuuseqarniarpisi? Ilisimalluinnarparput massakkut aamma misissugarilluinnarparput ajornartorsiuteqarneq meeqqat atuarfianni. Pingasoqiusamik avissinnaavarput, ittuusut, ningiusut atuarfimmi, ilinniartitsisut angajoqqaallu taakku nukittorsarniarpagut assorujussuaq. Qanorpiaq iliorpisi? Iliuusissarput massakkut suliarivarput, aamma massakkut nalunngilereerparsi immaqa taanna imaat rapporteq suliarineqartoq, sapaatip akunnera tulliani allaqqissaarneqarluni saqqummiunneqassooq, taava tassanngaanniit iliuusissat tulleriiaarlugit suliarivagut pingaarnersiuilluta. Uani ilaatigut aamma eqqartorneqarpoq ilinniartitsisut sulinngitsuukulanerat aamma ajornartorsiutaasoq. Taakkununnga arlaatigut ilissi akuliutissimaarpisi iliuuseqarlusi? Soorunalimi ataasiakkaanut atuarfinnut akuliussuutissanngilagut toqqaannartumik, kisianni takutissavarput sumut ingerlaniarnerluta ersarittorujummik paatsoorneqarsinnaanngitsumik. Taava imaat uanga akisussaaffigissavara naggaterpiaani ima ilinniartitaanerup qanoq siuarsarneqarnissaa. Kommunalbestyrelsit suka piaartumik taavalu imaat pimoorullugu suleqatigisariaqalerpagut siunissamut akissaaruppugut imaat meeqqat atuarfiini isiginngitsuusaasinnissatsinnut. Uterfigeqqissuatigut. Sisimiuni atuarfimmi pisut kisimiinngillat, aamma Aasianni Avannaani Ilinniarnertuunngorniarfimmi aalaakkaasumik ilinniartitsisoqarpiartannginnera ilinniartummiit toqqissisimanartinneqanngilaq, ilinniartunullu siunnersuisarneq naammaginartinneqarani. Aasamummi naammassisussat ilinniakkaminnik naammassinnikkunik sussanerlutik suli najornissutigaat. Aasianni Ilinniarnertuunngorniarfimmi ilinniartut naammagileeqqapput. Eqqortumik oqassaguma ilinniartorpassuit massakkut toqqissisimanngilagut. GU-mi ilinniartoq Julia Jensen, GU-mi ilinniartut arlallit tunuliaqutaralugit taama oqarpoq. Toqqissisimanngissutsittalu annersaraat ilinniartitsisut taarsaraappallaarnerat ilinniartunut sunniuteqarmat. Aasianni Ilinniarnertuunngorniarfimmi siorna aggustimi 418-it aallartikkaluartut ilinniartut arlallit ilinniakkaminnik unitsitsereersimapput. Qassilli unitsitsereersimanersut maannamut oqaatigineqarsinnaanngikkallarpoq. Så man skal lige huske at skrive stikord. Ilinniarnertuunngorniarfimmi ukiumut ilaanni ilinniartitsisut pingasut sisamalluunniit aallartittarmata taamaatittartut allanngorartut rektori oqarpoq. Det kan godt skyldes, at mange af vores lærere er jo ikke Ilinniartitsisut arlallit najoralikkaminnit sungiussinngitsoortarput. Ilaat immaqa Danmarkimi ilaquttaminnut uterusunnerusarput. Suliffimmilluunniit allamik naaggaarsinnaanngisaminnik neqeroorfigineqartarlutik. Pissutaatitatta annersaraat piumassuseerunneq. Ajornartorsiutit pillugit ilinniartut naammagittaalliortartut amerlavallaalermata Julia Jensen elevrådi suleqatigalugu namminneq kajumissutsiminnik ilinniartunik siorna 2014-imi qaammatip taamaalinerani misissuisitsivoq. Misissuinermilu inernerit maannamut allannguuteqarsimanngitsut Julia Jensen naqissusiivoq. Qaammatit sisamat ingerlanerani samfundsfagimi tassa inuiaqatigiilerinermi ilinniartitsisoq pingajussaa taarserpoq. Sivisuumik atuanngereerluta opgavissarpassuit tunisittussanngorpugut naak uagut nammineq pisuussutiginngikkaluarlugu. Ilinniarnertuunngorniarfimmi maannamut ilinniartitsisut 33 atorfeqartinneqarput. Misissuinermittaaq ilinniartuni aperineqartuni 13-iusuni taamaallaat ataaseq ilinniaqqinnissamut piareersimasoq paasinarsivoq. Det kan godt have virket meget forvirrende. Paatsiveerusimaarnarsinnaavoq. Kisianni qulakkeerniartarparput tiimit ilinniartitsiiffiusussat ilinniarnertuunngorniarnermi inatsit naapertorlugit atuartinneqarnissaat. Misissuinermi ilinniartut ilaatigut ima tunngavilersuipput, issuaaneq aallartippoq. Ilinniartitsisut allannguarnermik nasertaarnissaq apeqqusernerseqqagami taavalu ingammik sumut atuaqqinnissaq nalullugu nalunarami. Piareersimasutut misiginngilanga ukiut pingasut ingerlanerani siunnersuutit annikippallaarput, studievejlederit tunniussimanerat annikippallaaqaaq, issuaaneq naavoq. Ajornartorsiullu eqqumaffigineqartoq Avannaani Ilinniarnertuunngorniarfimmi rektorip oqaatigaa. Det kan jeg godt forstå, fordi det er heller ikke Paasilluarsinnaavara. Naammaginanngilarmi klassimi nutaamik ilinniartitsisoqaleraangat. Nutaamillu ilinniartitsisoqaleraangat sapinngisamik pitsaasumik ingerlateqqinnissaa qulakkiissallugu sulissutigisarparput. Isumaqarpunga ilinniartitsisut tikittarnerat Kalaallit Nunaanni sukateriffigineqartariaqartoq, annertussusilerlugu qanoq sivisutigisumik tamaaniittarsinnaanera. Uatsinnut sunniutaa annertuallaaqaaq taamatut ingerlasoqarnerani. Nivi Olsen, tassa uani naggataatigut tusarparput ilinniartitsisut ima taarseraassimatigaat allaat sapaat qaammatit sisamat ingerlanerinnaanni ataasiarlutik pingasoriarlutik taarseraattoqartarsimasoq. Uuma atuartup siunnersuutigaa tamanna sukaterneqartariaqartoq. Tassunga ingerlaassuugut. Oqaatigerusuppara una uani ajornartorsiummi uanga orniginartinnerpaasara aamma ingerlaarfipput, aaqqiissutissaq pitsaanerpaavoq ilinniarsimassuserput qaffakkiartortillugu tassa qaffasissumik ilinniarsimasut pigileriartortillutigit aamma angerlarsimasunik ilinniartitsisoqarsinnaalissuugut taakkulu taannalu aqqutissaavoq aalajaannermik iliuusissaq. Kisianni massakkut pissutsit imaapput, ilungersunartorujussuupput, aaqqiisoqartariaqarpasipporlu, ingerlariaqqittoqassappat. Qanoq iliortoqassua ilinniartitsisut taarseraattut unitsinniarlugit massakkut? Taassuma tungaanut isumasioqatigiittariaqarpugut aamma iliuuseqarfigisariaqarparput. Akuersaarneqarsinnaanngilaq aamma akuersaanngilluinnarpakka pissutsit taamaattut. Taamaattumik aalajangerpunga sapaatip akunnera qaangiuppat, tassa marlunngorpat, Aasiannukassallunga tikillugit. Naatsorsuutigissuaat imaat tikillugit pissutsit misissorluaqqinnaassagikkit taavalu aamma naatsorsuutigissuaat sumut tikkuusseqataassanersunga ilinniartut ataasiakkaarlugit naapissuakka, ataatsimullu imaat oqaloqatigalugit. Nivi Olsen, qujanaq takkussinnaavutit. Qujan. Angalasut Kangerlussuarmi sapernusimasut ullumikkut iterluarnerupput. Kitaanimi silaannakkut angallanneq ullaaq manna aallarteqqippoq. Ataasinngormat ippassarlu silarlunnera peqqutigalugu Kangerlussuarmiit Kangerlussuarmullu angallanneq uninngasimavoq. Tamatumalu kingunerisaanik angalasut 200 missaanniittut Danmarkimiit Danmarkimullu angalasuunerusut eqqugaaqqapput. Ullulli ingerlanerani angallanneq aallarteqqippoq. Taamaalilluni angalasut apuuffissaminnut apuussinnaalerput. Kalaallit Nunaanni innuttaasut aalisakkat MSC-mik meqqilersorneqarnissaat tapersersorpaat. Nunatsinnimi aalisakkat piujuartitsinissamik aallaaveqarluni aalisarneqarnissaat amerlanerussuteqartut kissaatigaat. Tamannalu MSC-mik meqqilerneqassagaanni ilaatigut piumasaqaataavoq. Nunarsuaq tamakkerlugu pinngortitaq pillugu suliniaqatigiiffiup WWF-ip isumasiuisarfik HS Analyse suleqatigalugu misissuinerani tamanna paasinarsivoq. Raajat pisarineqartut MSC-mik 2013-imi meqqilerneqarput. Maannalu nipisat suaat aamma meqqilerneqartussanngorput. Aalisakkat piujuartitsineq aallaavigalugu aalisarneqarnissaat innuttaasut 82 procentiisa kissaatigaat. Nunatsinni nutaarsiassat naatsut pereeratsigit, nunani allani nutaarsiassat naatsut saginnariartigit. Timmisartortartoq Jordanimiu pinerliiniaqatigiinnit Islamic Statemeersunit toqunneqareersorlu nunami tassani aliasuutigineqarpoq. Sakkutuut innuttaasullu toqutaasup ilaqutaanut ataqqinninnertik takutinniarlugu tulleriiaatiinnavipput. Timmisartortartoq qanoq toqutaasimanersoq pinerliiniaqatigiit videoliarisimavaat videoliarlu siammarterlugu. Tamanna akerlilerniarlugu Jordanimiut islamisiortut Irakimeersut qimillugit toqunneqartut videoliarisimavaat, taakkuli tamarmik toqumut eqqartuunneqareersimasuupput. Ukrainemi aporaannerit sakkortuseriarnissaat tyskit kansleriata Angela Merkelip aarleqqutigaa. Ukrainemi akerleriit eqqissinissamut isumaqatigiinniarnerat sapaatip akunnerata naanerani ajalisoorpoq. Ich halte den Ansatz nicht für gescheitert, aber Isumaqatigiinniarnerit suli ajalusuunngillat, taamaattoq kissaatigisatsitut naammassipallannavianngilaq. Pisullu ilungersunarsigaluttuinnarput. Uagullu iliuuseqarnerput ingerlatiinnartariaqarparput. Muss aus meiner Sicht werden. Ukrainep kangiani Donetskimi napparsimavik qaartartumeerneqareersorlu kansleri taama qisuariaateqarpoq. Saassussinermi inuit qulit ajunaarsimasut nalunaarutigineqarpoq. Ukrainemi naalakkersuisut pikititsiniat qaartartumeerisuunerarlugit pisuutippaat. Perumi nunat inoqqaavi uuliasiorluni qillerisunut akerliupput. Pampa Hermosami inuit 400 missaanniittut uuliasiorfii 14-it tiguaqqavaat. Akerliusut avatangiisinik mingutsitsineq nunallu pissarititaanik atornerluineq akerliunerminni pissutigaat. Tamaanilu eqqaani najugaqartut uuliasiortunit taarsiivigineqarnissaminnik piumasaqarput. Akerliunerit januaarip 26-ani aallartipput, nappartarsuillu 3100 missaanniittut suliarineqarnissaralugi ullormut unitsippaat. Tenemos muchas necesidades, como educación, como salud. Pisariaqartitarpassuaqarpugut aamma peqqinnissaq eqqarsaatigalugu. Nappaaterpassuaqarpoq, soorlu malaria taakkununnga ilaasoq. Innuttaasut qilleriviit eqqaani najugaqartut tapersersorneqarnissartik pisariaqartippaat. Uuliasiortut akuersissuteqaqqaaratik uuliasiornerarlugit akerliusut akerliupput. Eqqissisimanerulaartumut. Nunarsuarmi sisorallaqqinnerpaat februaarimi VM-imi pissartanngorniutilerpata Martin Møller unammeqataassaaq. Massakkut sungiusarluni piareersaleruttorpoq. Silarloqattaarneralu sungiusarneranut malunnaateqangaatsiarsimavoq. Sukkavoq sisoqqarillunilu VM-imullu sungiusaleruttorluni silali Nuummi sisorarfigissallugu atoruminaattaqattaarpoq. De sidste par dage har der været regnvejr og Ullut kingulliit siallerpoq anorlerlunilu, taamaammat illup iluani sungiusarneruvunga. Taamaammallu timigissartarfimmut sungiusarialerpoq. Martin Møller nalinginnaasumik ullormut marloriarluni sungiusartarpoq. Jamen, jeg træner kondition, jeg løber. Qasujaallisarlunga sungiusartarpunga arpattarlunga. Timinili unammersuanngilaattaa qasutinnaveersaartinniarlugu massakkut sapaatip akunneranut tallimariarluni sungiusartarpoq. Taamaalilluni sukataarnissaminut nukissaqarnerussaaq. Det vil nok også være godt lige at. Og så træner jeg styrke. Nukkassartarpunga soorlu talikka, niukka, naakka, tunoralu annertungaatsiartumik nukkassartarpakka. I ugerne før konkurrence træner jeg mindre, Unammiartornissamut sapaatit akunneri arlaqarunnaaraangata sungiusarnerit ikiliartortarput. Kisianni unamminissamut qaammatialuinnanngoraangata nukkannissara anguniarlugu sakkortunerpaamik sungiusartarpunga. Taava kisianni unamminissaq qanilliartortillugu nukissaqarluarniarlunga annikinnerusumik sungiusalertarpunga. Taamaammallu sungiusarnerit sioqqutsinngaatsiarluni pilersaarusiorluarneqartariaqartarput. Sungiusarnerminilu una atortorissaarut atorluartarpaa. VM-imi unamminernut sisamanut ilaanissi pilersaarutigaa. Ja, min yndlingsdistance bliver jo 15 kilometer. 15 kilometerit sisorarlunga unamminissara nuannerunartinnerpaavara. Tamanna februaarip 24-ani pisussaq piukkoorfiginerpaavara. Neriuutigaalu VM-imi 35 sukkanerpaat akornanniissalluni. Jeg har stort set fulgt den plan, som jeg har lagt i efteråret. Ukiarli pilersaarutigisara malippara, taamaammallu sungiusarluarsimasutut misigivunga. Jeg er meget sikker på, at jeg er i god form. Martin Møller VM-imut tallimariarluni peqataareerpoq. Uaguttaaq tusindilippassuariarluta aallakaatitsisarnikuugatta aqagu qanoq oqartitseqqissaagut. Martin Møllerili sisorartartullu allat ulluni qaninnerni silami sungiusarsinnaassanersut silassamik ilimasaarummi tassuugunnguaq takusinnaasavarsi, unnussiorluarisi.